Нырыккон смартфонтӕ, ноутбуктӕ, велосипедтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты циндзинад. Алагиры районы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц сабиты бӕллицтӕ. Акци «Елка желаний» тынг фӕцыд куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕрты зӕрдӕмӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты лӕвӕрттӕ райстой 80 лӕппу ӕмӕ чызджы ӕрмӕст Алагиры районы. Ӕмӕ кӕд Ног азы бӕрӕгбон раджы фӕцис, уӕддӕр рӕсугъд бӕрӕгбоны алӕмӕты тых дарддӕр ӕххӕст кӕны сабиты бӕллицтӕ. Рӕмонаты Евӕйы хъазӕн заз бӕласӕй райста Алагиры районы сӕргълӕууӕг Дзантиаты Ислам. Чызгӕн йӕ хъысмӕт хуымӕтӕг нӕу, хъыгагӕн, афтӕ рауад ӕмӕ баззад ӕнӕ ныййарджытӕй, хъомыл ӕй кӕны йӕ нана. Чысыл Евӕйы фӕндыдис лӕварӕн райсын ноутбук. Мне нравится мой подарок, я о нем мечтала. Алагирский район впервые самостоятельно присоединился к акции. В основном подарки это оргтехника, это телефоны, ноутбуки, компьютеры. Вы видите, что у нас есть здесь и много игрушек, потом спортивный инвентарь, у нас велосипеды есть. Рӕмонаты Евӕйӕн ма ис хистӕр ӕфсымӕр дӕр, уымӕн та районы сӕргълӕууӕг балӕвар кодта велосипед. Сабитӕн сӕ лӕвӕрттӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, уый та у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, акцийы сӕйраг нысан. Дарчиты Давид дӕр ног азы ӕхсӕв цы бӕллицыл хъуыды кодта, уый сӕххӕст. Ноутбук ын балӕвар кӕндзысты, уый лӕппу нӕ зыдта, уымӕ гӕсгӕ йын ацы цау ӕрхаста ноджы фылдӕр хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Фӕахуыр кӕнын телефонӕй, ноутбукӕй хуыздӕр уыдзӕни ахуыр кӕнын ӕнцондӕр. Дарчиты Давиды бӕллиц сӕххӕст кодта Алагиры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хацъӕты Алан. Ног азы размӕ администрацийы нӕм афтӕ хонынц уырыссагау елка желаний, зӕгъгӕ, ахӕм сывӕрдтам. Ӕмӕ нӕ кусджытӕй алчидӕр сӕллӕуджытӕ фыццаджыдӕр райстой уыцы желанитӕ. Мӕнмӕ дзы рхауди Давиды желаний ноутбук. Мӕ райстон, мӕ йын балхӕдтам уыцы ноутбук, абон нӕ ӕрбаластам мӕнӕ иумӕ. Тынг бацин кодта сывӕллон. Уый йын загътон, ӕз дӕр хъазынмӕ нӕ не рбаластам, фӕлӕ дзы ахуыр куыд кӕнай, афтӕ. Ӕмӕ мӕм зӕрдӕ бавӕрдта, что ахуыр кӕндзӕни, ныртӕккӕ ноджы дистанционкӕйыл сты фылдӕр ахуырдзӕуттӕ, ӕмӕ йӕ дистанционкӕ ӕнцондӕр ын цӕмӕй уа ахуыр кӕнын, уый тыххӕй йӕ хъӕуы. Акци баиу кодта бирӕ хӕрзаудӕг адӕмы, бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы разамынды минӕвӕртты, ӕхсӕнадон архайджыты, активистты. Ӕрмӕст Алагиры районы сӕ бӕллицтӕ Ног азы зазбӕласы хъазӕнтыл фӕнысан кодтой 80 сабийӕ фылдӕр, ӕмӕ акцийӕн рӕсугъд фидӕн кӕй уыдзӕн, уый ӕнӕмӕнг у. Гукаты Иринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.